снится каждый день. Приходить в любимый детский садик, просыпаться рано утром лень. Что же тут поделать, если надо? Разбегутся утром кто куда. Старшая сестра и папа с мамой, в школу, на работу даже бабушка и та мчится по делам своим упрямо. Ну а мы спешим сюда, в детский садик наш любимый, самый светлый и всегда самый лучший и неповторимый. Взрослые нас за руку возьмут, и пойдём мы вместе утром ранним. Здесь нас любят, здесь всегда нас ждут наши воспитатели и няни. Если завтра 27 лагьай сентябрдиз Россиядин вири миллетрин чебейчийрин ва бахчадин пешекаррин сувар кьиле тухузва. И югъ гьакӀ хкянавайди туш. Сифте 27 лагьай сентябрдиз 1863 лагьай йисуз Санкт-Петербургда хьайи кӀвалах я. 27 лагьай сентябрдилай кьулухъ чна гьар йисуз и сувар мярекат ийиз кьиле тухузва. Къе чаз чи Кьулан СтӀалрин ясли-бахчадин аялриз и сувар кьиле тухуз кӀанзава. Буюр, тамашун. Гьар са кардиз куьмек я, ам чи аял бахчадиз лап гьава хьиз герек я. Анжела Магомедовна рикӀ чи аял, вичи галай уьмуьрда ам сагъ пак хиял я. Эмилия Ибрагимовна авазва гуж тербия чаз, гьамишанда гьазур кас я жемир-дидедиз рикӀе таз. 20 йикъар чӀехишзава мубаракрай вирида, садав чи са вугра, ам чӀехиди футӀиди. Гульнара Асамбадиловна вилериз гум ракъурдач, авурла чна зиянар, рикӀ тардал гаф тавудач чун идан хизана. Тахмина Мирзехановна кӀвалах чидай инсан я, рикӀевай вичин нуькӀ тачиз, чаз диде хьиз масан я. Ясли, бахча, школа арав рушаз закон я, дидени бубани ина хьи, чаз вирибур мукьув я. Желаю воспитателю усталости не знать, здоровья, вдохновения, терпения не терять. Всех работников детсада наградить за стойкость надо, за любовь и доброту, за душу их красоту. Труд ваш требует терпения, понимания и умения, но зато вас малыши обожают от души. Спасибо вам за заботу, вашу трудную работу, за деток, что любите, лелеете и балуете. Родные воспитатели, трудитесь без заминок и открывайте малышам сто жизненных тропинок. Гьуьрметлу чи бахчадин пешекарар! Квез къенин мярекат, къенин сувар рикӀин сидкьидай мубаракрай. Къуй куь кьилел чими рагъ, экуь цав хьуй.